Видза оланныд, пыдди пуктана велӧдысьяс. Талун ми нуӧдам медводдза чукӧртчӧм, и миян чукӧртчӧмын лоас некымын юалӧм. Медводдзаӧн ме висьтала неуна миян лабораториялӧн удж йылысь, кутшӧм конкурсъяс, вебинаръяс ми кутам нуӧдны. Сэсся Валентина Михайловна Грабежова сёрнитас государственнӧй итоговӧй аттестация йылысь, а сы бӧрын Мария Валерьевна Коснырева, Выльгортса шӧр школаса, медводдза шӧр школаса велӧдысь, коми кыв да литература велӧдысь, сёрнитас аслас удж йылысь. И сідз. Неуна висьталышта, мый ми вӧчим колян во да кутшӧм удж нуӧдім. И медыджыд торйӧн тайӧ, дерт жӧ, лоис сійӧ, мый колян во миян начальнӧй школалы учебникъяс, коми кыв кыдз чужан кыв учебникъяс пырисны федеральнӧй переченьӧ. И вот петкӧдла тайӧ учебникъяссӧ, код серти, кыдзи тіянлы тыдалӧ, учебникъясыс, вӧлі вӧчӧма зэв ыджыд удж, медым сійӧ пыртны федеральнӧй лыддигӧ, сетӧма, ой, так, нуӧдӧма ыджыд экспертиза федеральнӧй тшупӧд вылын, и учебникъяс, сэсся на дорӧ методика небӧгъяс, да, став класс сертиыс. И нӧшта прописьяс, кодӧс зэв нин ёна виччысисны миян велӧдысьяс, да, выльмӧдӧма, ну, прописьяссӧ, дерт жӧ, выль стандартъяс серти, и надейтчам, мый таво нин, ой, выль велӧдчан во тайӧ став выль мича небӧгыс локтас миян школаӧ. Та кындзи лои йӧзӧдӧма нӧшта кык учебник, тайӧ кӧкъямысӧд класслы «Литература Республики Коми». Надейтчам, мый тайӧ уже та серти ті велӧданныд нин. И «Коми кыв кыдз чужан кыв», сизимӧд класслы учебник. И таво вылӧ ыджыд, мӧдыджыд тшупӧд, мӧдыджыд мог пыртны нин витӧд, ӧкмысӧд классаяслы учебникъяс, кыдз чужан кыв, тоже федеральнӧй лыддигӧ. Конкурсъяс серти кӧ сёрнитны таво вылӧ, кодӧс ми, господи, таво вылӧ, 21-й год кежлас лӧсьӧдӧма лоӧ, да, то став тайӧ конкурсъяссӧ верманныд видзӧдны, верманныд аддзыны, корсьны миян сайт вылысь. Тані вот, кыдз бы сылӧн адресыс менам гижӧма, да, сайт вылысь верманныд аддзыны тайӧ, татшӧм, вот, тіян петас, пыран миян сайт вылӧ, сэсся «Сопровождение системы образования», «Этнокультурное образование», и сэтӧн «Конференции, форумы, семинары, вебинары» вкладка пыр личканныд, и петас вот татшӧм таблица. Кӧні миян, вот нин верманныд аддзыны, мый март вылӧ нин пуктӧма водзвыв став календарнӧй сеткаыс, кытчӧ миян семинаръяс, вебинаръяс. А ӧні кӧ вермӧ видзӧдны, да, то тайӧ жӧ семинаръяс верма, позьӧ аддзыны видеозалысь. Вот, тоже пырны колӧ видео, вот, «Записаться на курс» дорас эм «Видеозал» вкладка, и сы пыр тоже мунанныд «Вебинары, семинары», сэсся «Этнокультурное образование», и тані вот петӧ став миян и видеотекаясыс, кодъяс уже вӧлі нин и миян видеозалын эм, а сідзжӧ, и сідзжӧ анонсы видеотрансляций. Но татӧн колӧ шуны, мый тані «Этнокультурное образование», вот тайӧ видеозалыс, татӧн кыдзи дошкольникъяслы, сідзи и школа, ну, школаса уджалысьяслы. И сійӧн тані ӧтлаын артмӧ то, мый анонсас ми аддзам, мый садикса уджалысьяслы куимнаныс, да, пока тані. Вот тырт вӧлі Татьяна Дмитриевна Поликарповалӧн, кыдзи «Коми как государственный» семинар, водзджык вӧлі Валентина Матвеевна Лудыковалӧн «Активные процессы в коми языке», Эн на кӧ видзӧдӧй, эн на кӧ кывзӧй, то, пожалуйста, тайӧ миян бура дыр, тан видеотекаас куйлӧны семинаръясыс, позьӧ, кыдз бы, косовлыны да выльысь мыйкӧ, гашкӧ, тіян аслыныд сюркньӧны пель саяныд. Так. Значит, миян таво кежлӧ планируйтӧма. Та календарнӧй год миян. Значит, коми кыдз чужан кыв вебинаръяс да семинаръяс кутасны нуӧдны Полякова Эльвира Ивановна, тайӧ начальнӧй класса велӧдысьяслы, шӧр школалы, значит, Грабежова Валентина Михайловна, Лудыкова Валентина Матвеевна, Егушева Анна Ивановна. Коми литература, кыдз чужан литература, да, тайӧ Остапова Елена Васильевна да Лимерова Валентина Александровна кутасны лыддьыны ассьыныс курсъяссӧ. Государственный коми язык, Терентьева Светлана Николаевна, Поликарпова Татьяна Дмитриевна. И предметы этнокультурной направленности, краеведение, край, в котором я живу, серти кутас семинаръяс лыддьыны Поляков Евгений Викторович, а литература Республики Коми предметысь Китайгородская Галина Владимировна и Мосанова Светлана Семёновна. Та кындзи семинаръяс да вебинаръяс вылӧ ми корам и велӧдысьясӧс, медым тоже юксисны асланыс опытнас. Предметъяс серти вебинаръяс кындзи эм, ми нуӧдам и сэтшӧм вебинаръяс, сійӧ котыртчӧ кутшӧмкӧ конкурс, и сы водзвывса, медым кыдзи нуӧдны, да, нуӧдам тожӧ жӧ вебинаръяс. Тайӧ коми велӧдысь серти кутам нуӧдны, конкурс творческих работ в области этнокультурного образования, конкурс чтецов, олимпиада. Тайӧ миян семинар да вебинаръяс йылысь. Ӧні неуна висьталышта, кутшӧм жӧ конкурсъяс да конкурсъяс лоасны миян велӧдчысьяслы да велӧдысьяслы. Медся матысса и тайӧ миян лоас олимпиада. Рочӧн шуа, да, республиканская олимпиада по коми языку, коми литературе, коми фольклору, литературе Республики Коми и историческому краеведению. Кыдзи пыр, татчӧ вермӧны пырӧдчыны кӧкъямысӧд, 11-ӧд класса велӧдчысьяс, а сідзжӧ медводдза да мӧдӧд курса студентъяс. Тоже традиционно миян сійӧ мунӧ кык этап: муниципальный и республиканский. Муниципальный этапыс нин вот заводитчас нин дзик нин регыд, тайӧ февраль 24-ӧд лунсянь и кутас мунны март 23-ӧд лунӧдз. И март медводдза лунсянь 23-ӧд мартӧдз колӧ нуӧдны муниципальнӧй тшупӧд вылын очнӧй этапсӧ. Тайӧ гижны коми кыдз чужан кыв, коми литератураысь да государственнӧй коми кывйысь уджъяс. А сідзжӧ март первой лунсянь апрель мӧдӧд лунӧдз гижны проекта уджъяс татшӧм предметъяс серти, кыдзи литература Республики Коми, коми фольклор да историческое краеведение. Колян вежоннас нин вӧлі ыстӧма управление образованиясӧ став положениесӧ, и вот тайӧ исследовательскӧй проектъяс сертисӧ мӧдӧдӧма темаяс. И вот апрель 7-ӧд лунӧдз колӧ медбур уджъяссӧ, исследовательскӧй уджъяссӧ миянлы мӧдӧдны. Сідзкӧ, 3-ӧд апрельӧдз гижӧны, сэсся муниципальнӧй этап вылын видлаланныд и медбуръяссӧ апрель 7-ӧд лунӧдз мӧдӧданныд. Мӧд тшупӧд, республиканскӧй, да, миян кутас мунны март 24-ӧд лунсянь апрель 30-ӧд лунӧдз. И тані миян зэв выльтор, шуам, да, зэв ыджыд, абу ыджыдтор, а выльтор лоис, мый ми таво кутам нуӧдны тайӧ республиканскӧй тшупӧдсӧ очнӧя Сыктывкарын. Колян во ми кӧсйим нин нуӧдны, но пандемия серти миян эз артмы, и вот надейтчам, мый таво миян тайӧ лоас. И сідзкӧ, апрель 13-ӧд лунӧ ми корам медбур велӧдчысьясӧс, кодъяс прӧйдитісны муниципальнӧй этап, гижны коми кыдз чужан кыв олимпиада, да, олимпиадасӧ, а сідзжӧ дорйыны ассьыныс проектъяс коми фольклор да историческое краеведение предметъяс серти, направлениеяс серти. Сійӧ лоӧ миян институтын, локтас жюри, коді кутас кывзыны и донъявны. Нӧшта апрель 14-ӧд лунӧ лоас мӧд лун, кор тоже кутасны гижны олимпиада государственнӧй коми язык предметысь, кутасны гижны сочинение коми литератураысь, а сідзжӧ дорйыны проектъяс литература Республики Коми предметысь. Жюри кутас донъявны апрель 20-ӧд лунӧдз, и сэсся лоас гижӧма, йӧзӧдӧма, кодъяс вермасны, да, та олимпиадаас. Нӧшта миян таво кӧсъям нуӧдны республика тшупӧд вылын конкурс, коді квайт во нин вӧлі нуӧдсьӧ карса тшупӧд вылын, и сійӧ конкурсыс миян водзӧ быдмӧ, сӧвмӧ, и таво нуӧдам республика тшупӧд вылын конкурс-фестиваль инсценированных сказок на коми языке «Оліс-выліс мойд». Тайӧ конкурсӧ вермасны пырӧдчыны мӧд классянь сизимӧд классӧдз велӧдчысьяс. Срокъяссӧ пуктім вот февраль 22-ӧд лунсянь май 20-ӧд лунӧдз. Надейтчам, мый ставыс артмас, ми тайӧ конкурссӧ вермам, позьӧ шуны, запуститны, да, лэдзны, да, то есть заводитам. И кутам виччысьны уджъяс май 10-ӧд лунӧдз. Татчӧ вермӧны пырӧдчыны, значит, конкурсыс лоас куим номинация серти, татчӧ, значит, медбур инсценированная сказка среди обучающихся вторых-третьих классов, нёльӧд, витӧд да квайтӧд, сизимӧд классъяслы. Значит, кутам, тайӧ конкурсыс лоас заочнӧ, кутам виччысьны видеороликъяс, сказкасӧ позьӧ пуктыны кыдзи йӧзкостса, сідзи и гижысьяслысь. Позьӧ пуктыны ставнас сказкасӧ, либӧ жӧ кутшӧмкӧ юкӧн, но мед вӧлі помалӧм мӧвп сійӧ отрывокас. Сказкаяс, значит, мойдъяслӧн должен лоны, видеороликыс должен лоны 10 минутысь не унджык. Кыдзи лоас дась положение, кыдзи ставыс лоӧ лӧсьӧдӧма, то, дерт жӧ, ми ысталам муниципалитетъясӧс и вермам тӧдмасьны, и корам зэв ёна пырӧдчыны тайӧ выль, миянлы тайӧ выль конкурсас. А конкурс водзмӧстчысьнас лои Чумакова Ирина Алексеевна, сійӧ велӧдӧ коми кыв 18-ӧд номера школаын Сыктывкарын. Так, мӧд водзӧ конкурсъяс йылысь велӧдчысьяслы тайӧ «Кӧрпи» интернет-конкурс, тайӧ коми кыдз абу чужан кыв, кодъяс велӧдӧны, планируйтам нуӧдны майын. Сідзжӧ миян эм конкурс, республиканский конкурс творческих работ в области этнокультурного образования. Тайӧ конкурссӧ ми бӧръя куим восӧ нуӧдлім сӧмын велӧдысьяс костын. Таво кӧсъям неуна паськӧдчыштны и нуӧдны тшӧтш и велӧдчысьяс костын. То есть лоас кык юкӧнысь артмӧма. И тоже планируйтам июнь-октябрь. Темасӧ да пока ог на нинӧм куж шуны, кыдзи лоас, ставсӧ висьтала. Нӧшта ӧти конкурс, кодӧс ставныс зэв бура век лӧсьӧдчӧны, виччысьӧны, тайӧ лыддьысьысьяслӧн конкурс. И таво сійӧ шуӧма нуӧдны, так, ноябрь 19-ӧд лунӧ. И сиам татшӧм гижысьяслы, кыдзи Вавилин Иван Михайлович, Коданёв Иван Васильевич да Некрасов Александр Иванович, Гамса. Вот тай. Вот. Надейтчам, мый та конкурсыс таво лоас очнӧя, мый велӧдчысьяс вермасны волыны Сыктывкарӧ да петкӧдчыны та конкурс вылас. Лоас кӧ мытшӧдъяс, то и кыдзи колян во нуӧдам заочнӧ. Но зэв ёна надейтча, мый всё-таки миян гажыс артмас. Велӧдысьяслӧн конкурсъяс серти. Дерт жӧ, тайӧ миян «Коми велӧдысь», да, конкурс. Заочнӧй этапыс должен нин тоже регыд вот заводитчыны, тайӧ февраль 25-ӧд лунсянь и лоас март 21-ӧд лунӧдз. Кывкӧртӧдъяс заочнӧй этап серти лоӧ шуӧма март 22-ӧд лунӧ, кӧні лоас висьталӧма, коді петас очнӧй этапӧ. И очнӧй этап лоӧ таво миян апрель 5-ӧд да 7-ӧд лунъясӧ. Татӧн нинӧм эз вежсьы, надейтча, мый сідзжӧ лоас куим лун, да, и визитнӧй карточка, и урокъяс кутам петкӧдлыны, мастер-класс кутам видзӧдны. Вот. И выльторйыс таво лоӧ пыртӧма сійӧ, мый воспитательяс кындзи да коми кыв велӧдысьяс кындзи конкурсӧ вермасны пырӧдчыны и мукӧд велӧдысьяс, кодъяс нуӧдӧны кутшӧмкӧ, коді асланыс урокъяс вылын пыртӧны этнокультурнӧй компонент. То есть сійӧ жӧ музыка велӧдысь вермас пырӧдчыны, да, либӧ жӧ кутшӧмкӧ, либӧ жӧ коді нуӧдӧ кружок, да, Инна Михайловна, сідзи, наверно, да? Вот. Так что неуна паськӧдыштам участникъяслысь лыдсӧ, да? Ставыс рочӧн, да, сёрнита? А, да, медым велӧдысьяс да, кодъяс тас пырӧдчасны, дерт жӧ, сёрнитісны комиӧн, пыртісны вот коми кывсӧ асланыс урокъяс вылӧ. Коми кыв, коми культура. И нӧшта ӧти конкурс, да, республиканский конкурс творческих работ в области этнокультурного образования. Тайӧс планируйтӧма июнь-октябрь, даже сентябрь, наверное. Наверное, сорочно, наверное, сентябрь, наверное, сентябрь помӧдз. Вот. Кутшӧм тема тоже лоас сёрӧнджык. Гашкӧ, лоас мыйкӧ республикалы 100 во арӧс тырӧмкӧд, может быть, йитчӧма лоӧ. Но думыштлам на, видзӧдлам, кутшӧм мый татчӧ ми пыртам. Так, ой, всё. И сідз, тайӧ неуна татшӧм ӧдйӧ, да, ставсӧ лоӧ висьталӧма миян конкурсъяс серти. Вот. А водзӧ висьталас миян Валентина Михайловна итоговӧй государственнӧй аттестация йылысь. Видза оланныд, пыдди пуктана велӧдысьяс, методистъяс, кодъяс кывзанныд талунъя миянлысь чукӧртчӧм вылын сёрнияссӧ. Меным тшӧктісны талун сёрнитыштны, кутшӧм ошибкаяс вермасны лоны государственнӧй итоговӧй экзаменъяс дырйи ӧкмысӧд класс помалысьяслӧн коми кывйысь, чужан коми кывйысь. Бӧръя каднас чужан коми кывйысь экзамен сдайтысьяслӧн лыдыс содыштіс. И тайӧ, конечно, позьӧ радлыны талы, но таво вылӧ сэтшӧм приказыс эз на вӧв, вӧлі шуӧма, мый ӧкмысӧд класс кутас сдайтны кык экзамен: математика, роч кыв. Мукӧд предметсьыс лоасны экзаменъяссӧ, ну, кыдзи контрольнӧй сэтшӧм экзамен, урок или мый сэні, уджъяс нуӧдӧм асланыс школаясын. Кыдзижык тайӧ лоас, ме талунсӧ на ог висьтав сійӧс, ог тӧд, песькыда кӧ шунысӧ. Шуасны ӧти текст серти уджавны. Да, экзамен вылын гижӧны челядь сочинение, некымын тема сэтӧні, либӧ изложение. Изложениесӧ гижӧны дженьдӧдӧмӧн. Медэтша вылас 70 кыв. Ну, сыысь кӧ этшаджык, сійӧ оз понды лыддьысьны уджнас, и лоас просто баллыс ноль, оз ло. Вот. И изложениесӧ гижӧм бӧрын содтысьӧ нӧшта мӧвпалана гижӧд. Ну, сочинение сяма, гашкӧ, и эссе сяма гижны сэні сетӧм тема вылӧ. Вот сы вӧсна и ӧнія выль учебникъясӧ лои пыртӧма сэтшӧм юкӧн, кыдзи сэні сёрни, текст, текст сикасъяс, стиль. Ӧкмысӧд классын нин велӧдам, кутшӧм текстъяс, гырысьджык текстъяс, кыдзи эссе гижны велӧдчам, кӧкъямысӧдын очеркъяс, ну, публицистика текстъяс, и сідз водзӧ. Вочасӧн витӧдсянь ӧкмысӧд классӧдз, сідз шуана, уджъясыс, сёрнисӧ мӧдан уджъясыс коми кыв учебникъясӧ пыртӧма уна. Вот. Ну, ӧкмысӧд класса велӧдчысьлы колӧ нин кужны гижны быдсикас текстсӧ. Ичӧтджыкӧс и ыджыдджыкӧс. И сідз. Кутшӧм жӧ ошибкаяс, кутанныд кӧ гижны, вермасны лоны велӧдчысьяслӧн? Но некымын восӧ уджъяссӧ прӧверитігӧн, конечно, лоис нин миян кутшӧмкӧ чукӧрмыштіс. Кутшӧмджык ёнджыка ошибкаяссӧ, мыйынджык торксьӧмъясыс овлӧны изложение, сочинение гижигъясын. Но медводз видзӧдлам. Быдӧнлӧн кӧ тіян эм вот татшӧм уджтас витӧд-ӧкмысӧд классъяслы, тані сідзжӧ помланьыс сетӧма коми кыв велӧдігӧн тӧдӧмлӧн, кужӧмлӧн донъялан тшупӧдъяс и, ну и донъяс, кутшӧм оценкаяс пуктысьӧны. Тайӧс ті, коми кыв, чужан кыв велӧдысьяс, ставӧн нин тӧдмасьлінныд и тӧданныд. Та колӧ кутчысьны, дерт. И сійӧ жӧ отсалас экспертъяслы, кодъяс видлалӧны экзамен уджъяссӧ, тоже отсалас прӧверитнысӧ. Так. Ну вот, видзӧдлам. Мый лыддям ошибкаӧн. Медводз, дерт, ошибкаӧн лыддям орфография торкӧм. Мый лыддьыся орфография торкӧмыс? Ну, мый ми велӧдам, кутшӧм орфограммаяс медводдза классянь и ӧкмысӧдӧдз, ёнджыкасӧ, дерт, сійӧ лоас миян витӧд классын. Ну, быд классын неуна сэні мунӧ, конечно. И, кыдзи шунысӧ, тӧдӧмлунсӧ зумыдмӧдӧм, мӧдпӧв йӧвтӧм и сідз водзӧ. И быд тема серти эмӧсь уджъяс, кӧні ми орфография боксянь тӧдӧмлун, кужӧмлун вынсьӧдам. Ну вот, сы вылӧ и эм. Вот коми орфография правилӧяс торкалӧм. Орфография боксянь колана гижанногсӧ, мый вот ми сёрнитім нин велӧдысьяскӧд тшӧтш чукӧртчылігӧн, сетӧма коми орфография кывкудын. Петаліс сійӧ 2008-ӧд воын, лӧсьӧдісны тайӧс Карманова Альбина Николаевна, Якубев Татьяна Владимировна, и тайӧн колӧ вӧдитчыны, дерт. Уджъясын паныдасьлӧны орфографияысь, шуам, ӧти сикас правилӧ вылӧ вӧчӧм ошибкаяс. Орфография, и кор лыддям текст и аддзам ӧти сикас правилӧ вылӧ, шуам, куимысь торксьӧм, сійӧс позьӧ лыддьыны кыдзи ӧти ошибка пыдди. Вот. А и нӧшта на кӧ сюрасны сымында жӧ, сійӧ лоас кыдзи мӧд ошибка. Уже куим торксьӧмсьыс быттьӧ ӧти, но и водзӧ лоанас сійӧ сэсся лыддьысьӧ, ну, ӧти кӧ ӧти, а куим кӧ, значит, тоже ӧти ошибка. Сідзкӧ, орфографияысь колӧ, конечно, зумыдмӧдны, и мед эськӧ кутчысисны сійӧ правилӧяс вылас. Тӧдны орфограммаяссӧ бурджыка. Ну, пунктуация пуктӧм. Пунктуация пасъяс торкалӧмыс. Тані сьӧкыдджык. Ну, сэсся кутшӧм сёрникузяясӧ гижасны челядь. Пунктуация пасъяслӧн, кӧні торкӧма, сійӧ лыддьысьӧ быд чут кольӧмысь, чутік кольӧмысь, ну, и сідз водзӧ, кутшӧм пасъяс миян овлӧны сёрникузяясын. Пунктуация пасъяс лыддьысьӧ быд торксьӧм, быд ошибка. Вот, гижӧма нин быд пунктуация пас торкӧм колӧ лыддьыны торъя ошибкаӧн. Ну, татшӧм вот стрӧгӧй кодь корӧмъясыс. Но видзӧдысьясыслӧн сэсся сьӧлӧмъясыс эмӧсь жӧ, кор бура гижӧма, мукӧддырйиыс ичӧтика, дерт, гашкӧ, и жалитӧмӧн да мый да. Вот. Овлӧны тшӧкыда сёрни боксянь тырмытӧмторъяс. Кыдзи ми шуам, речевӧй ошибкаяс, радейтам шуны. Мый сэтчӧ пыртам? Ӧти сійӧ жӧ кывсӧ сёрникузя унаысь пыртӧмыс. Весиг та абу сёрникузя, ӧти сёрникузя сійӧ, ладно, и текстас некымынысь ӧти сійӧ кывсӧ жӧ пыртӧ, вот, оз веж, значит, оз тӧд, синонимъясӧн оз куж вӧдитчыны. Зумыд кыв тэчас, вайӧдӧ либӧ колана инӧ, либӧ оз гӧгӧрво, мый сійӧ сэтчӧ лӧсялӧ. Унаӧн ӧні челядь мыйлакӧ зумыд кыв тэчасъяс торкалӧны, оз бура гӧгӧрвоӧдны. Колӧ тайӧс думыштлыны велӧдысьяслы. Унджык, гашкӧ, сетны кутшӧмкӧ уджъяс и сідз водзӧ сы вылӧ. Учебникын сы вылӧ уджъясыс тоже тырмымӧн. Но вот ме нин шуи, синонимъясӧн кужтӧг вӧдитчӧм. Речевӧй ошибка сідз жӧ. Сэсся бӧръя каднас зэв ёна пондісны челядь гижны сёрни сикас кывъяс пыртӧмӧн. И сёрни сикас кывъясыс ӧд найӧ абу быдӧнлы тӧдсаӧсь. Пыртӧны вель уна. Ну, Изьва районсаяс, шуам, зэв уна. Ну, если кӧ, шуам, пуктыштасны кутшӧмкӧ гӧгӧрвоӧдӧм сійӧ сёрни сикас кывсӧ, кыдзи кывкуд помас сетны, текст помас, сэки ладно. А челядь оз думыштлыны та йылысь. Мыйын татшӧм помкаыс? Гашкӧ, сыын жӧ, мый велӧдысьяс мыйкӧ ёнджыка жӧ сёрнитӧны на, буракӧ, сёрни сикасӧн, переменаяс дырйи, одзжык лыддьыны. Велӧдысьлы колӧ, дерт, литературнӧй нормаясас кутчысьыштны. Мыйла? Кыдзи нӧ сытӧг? Ну ладно. Тайӧ тоже торъя сёрни. Велӧдысьяслы колӧ тӧдны та йылысь и неуна велӧдыштны гижны челядьсӧ кыдзкӧ литературнӧй нормаясӧ кутчысьӧмӧн. Вӧдитчӧны ӧти сикаса сёрникузяясӧн. Ми жӧ кӧкъямысӧд, ӧкмысӧд классын велӧдам синтаксис, пунктуация и простӧй сёрникузялысь, и сложнӧй сёрникузяяслысь. Ну, овлӧны, мый сёрникузяяссӧ, конечно, пыртӧны жӧ. Но гырысьджык, вот шуам, кӧні некымын йитӧда, разнӧй йитӧда, сложносочинённӧй, сложноподчинённӧй йитӧдъяса сёрникузяяс, сэтшӧмыс, дерт, овлӧ гижӧдджыка. Ну вот татшӧм речевӧй ошибкаяс тайӧ лыддьысьӧ. Так, ме тайӧс группируйта, вот татшӧм ошибкаяс тоже овлӧны, видзӧдлӧй. Кужтӧг вӧдитчӧма велӧдчысь вежлӧг суффиксъясӧн. Сідзкӧ, кутшӧмкӧ кывтэчасын йитӧдыс абу артмӧма. Зэв ёна торкалӧны лӧн, лысь суффиксъяс. Сэтшӧм уджъясыс коми кыв учебникъясын эмӧсь жӧ, абу эськӧ уна, но эм. Зэв тшӧкыда дзугсьӧны сыын, вот, мый нин, лыда кывъяс дырйи. Мыйкӧ тоже сэки артмылӧны кутшӧмкӧ ошибкаяс. Сы вылӧ тоже колӧ видзӧдлыны, уджалыштны. Татшӧм сёрникузяяс, ме вот сійӧс эг босьт сьӧрысь, например. Примерно висьтала. Олимпиадаын вермысьясӧн лоисны кык пойӧлса нывка. Кутшӧм ошибка ті казялінныд? Пойӧл сиктыс сідзсӧ ӧти. Сідзкӧ, кыдзи вӧлі колӧ сійӧс гижны, шуны? Пойӧлса кык нывка. Ну, пойӧл школаын велӧдчӧ, шуам, кык нывка. Сійӧ лыда кывсӧ колӧ пуктыны сійӧ эма кыв водзас, кодлы сійӧ колӧ йитчынысӧ. Фактическӧй ошибкаяс овлӧны. Дерт, эськӧ, шуам, тайӧ, гашкӧ, абу сэтшӧм грубӧй ошибка, чорыд ошибка. Ну, овлӧ. Сорасьӧны персонажъяслысь нимовъяссӧ гижигӧн, иннимъяс гижигӧн, татшӧмыс тоже овлӧ. Ну, сійӧ текст сертиыс. Вермас лоны и кутшӧмкӧ сочинение гижигӧн тоже мыйкӧ торкас. Торкӧма действиеяслысь, текстас петкӧдлан действиеяс, ӧта-мӧд бӧрсьыс мунӧмсӧ. Логикасӧ абу, кыдзкӧ кутчысьӧма. Изложение гижигӧн ассяньыс мукӧдыс содтавлӧны кутшӧмкӧ эпизодъяс, коді сэні абу и вӧвлӧма, сэтшӧмторсӧ оз жӧ эськӧ ков. Ну, фантазируйтны ми ставӧн радейтам, но колӧ кутчысьны сійӧ текст дінас, кодӧс сэтӧні сетӧма. Либӧ сочинение босьтӧма, ӧти тема босьтӧма, ну, заглавиесӧ, шуам, юрнимсӧ. А гижӧдыс кытчӧкӧ вешйыштӧма, кытчӧкӧ мӧдарӧ мунӧма, ну, оз лӧсяв неуна. Вот татшӧмсӧ, татшӧм сикас велӧдӧмыс миян нин заводитчӧ квайтӧд, ну, витӧд классянь даже сэні сетышталӧма сэтшӧм уджъяс, мый сійӧ юрнимыс и кыдзи сійӧ йитчӧ текстыскӧд. Вот татшӧм ошибкаяс тоже паныдасьлӧны. Да, ме кӧсйи лыддьыштны некымын ошибка, кодӧс казявлі вот челядьлӧн бӧръя уджъясысь. Ну, сёрникузяяс серти кӧ шуны, ме просто сёрникузяясыс нетшышталі сэтшӧм фразаяссӧ. Вот. Ну, шуам, сылӧн нэм вывтіыс муніс гражданскӧй война. Эм торксьӧмыс? Эм. Оз куж предложение сёрникузясӧ лӧсьӧдны. Вот ме нин шуи, мый лӧн да лысь. Олысьяслӧн отсӧгӧн, мыйкӧ на торксьӧма татӧн менам аслам. Олысьяслӧн отсӧгӧн. Олысьяс отсӧгӧн. Лӧн суффиксыс оз быдлаӧ мукӧддырйиыс кор. Ну, сійӧ сэтшӧм упражнениеяс эмӧсь учебникад. Шуам, ӧшинь рама. Ну, велӧдчысьлӧн тетрадь. И сідз водзӧ. Сійӧс тоже колӧ велӧдны да кутчысьны. Так. Ну вот татшӧм тоже. Ме думайта, тайӧ вот фактическӧй кодь лоас ошибка. Тима Вень медводдзаяс лыдын заводитіс гижны комиӧн, та вӧсна ветліс Москваӧ Россияса гижысьяслӧн чукӧртчӧм вылӧ. Мыйла буретш та вӧсна? Вот сэтӧні нин кутшӧмкӧ гӧгӧрвотӧмлун эм. Ну и сідз вот. Тима Веньлӧн гижӧдъяссӧ. Значит, эз Тима Веньлӧн, а кодлысь? Тима Веньлысь гижӧдъяссӧ. Вот татшӧм ошибкасӧ ме унджыксӧ ог нин сэсся висьтавлы, но татшӧм вот и, кыдз шуим, речевӧй, и сёрникузяяс лӧсьӧдӧмын тырмымӧн паныдасьлӧны. Так. Но ӧні видзӧдлам, кутшӧм овлӧны абу грубӧй ошибкаяс. И оценкаыс оз чинтысьы, но кутшӧмкӧ ногӧн колӧ найӧс тоже аддзыны. Медым, гашкӧ, сы вылын уджалыштны уджъяссӧ вӧчигӧн и сідз водзӧ. Ну, тайӧ вот сэтшӧм гижан ног правилӧыс программаын абу, абу на велӧдӧма. Ну, сэтшӧмыс миян и, позьӧ шуны, и абу. Если кӧ ӧкмысӧд классӧдзыс мыйкӧ велӧдчысьӧ, сійӧ да. А ӧкмысӧд классын быттьӧкӧ нӧ колӧ нин тӧдны правилӧяссӧ, мый велӧдӧма. Вот. Ну, татчӧ вот пасйи нин, сорсьӧма текстӧ пыртӧм персонажъяслысь ним-видзсӧ. Тайӧ, шуам, абу грубӧй ошибка. Коллялӧма шыпасъяс, шуам, ывла вылыс шуштӧммас, шуштӧммис, и сідзи ӧти шыпассӧ кольӧма. Ну, кутшӧмкӧ сійӧ артмӧ, мыйкӧ шуны, механическӧя нин, тэрмасьӧмӧн гижӧма. Вежӧма шыпасъяссӧ местанас. Пыдна пыдди гижӧма, пында, ну, татшӧмыс овлӧ жӧ. Ог тӧд мыйла. Просто быттьӧ букваясыс ставыс эм, а кывйыс мӧд ног лыддьысьӧ. Либӧ ковтӧм шыпас содтӧма. Нӧшта ӧтитор, кыдзи сёрнитӧны, сідз, тыдалӧ, и гижыштӧны. Татшӧмыс абу куш «нӧшта» кывйын, овлӧ и мукӧд кывъясын. Так. Пунктуация йылысь. Ми огӧ ёна, шуам, лыддьӧй грубӧй ошибкаӧн, гашкӧ, и огӧ лыддьӧй ошибкаӧн, вот татшӧм. Када кывйысь артмӧм эма кыв оборотъясын, оборотъяс абу торйӧдӧма. Либӧ мӧдарӧ, ковтӧгыс торйӧдӧма чутікъясӧн, чутік пасъясӧн. И мый нин сійӧ шусьӧ, ну, торйӧдӧм содтана юкӧдъяс, сідзи жӧ видлалам. Дерт, эськӧ правилӧыс эм бӧръя учебникас, коді вот торйӧдӧм содтана юкӧдъяс дырйи вӧчим татшӧм правилӧ, мый нин сійӧ шусьӧ, ну, рочӧн шуа, друг юрысь петіс. Деепричастнӧй оборотъяс коми кывйын чутікъясӧн торйӧдчӧны, кор сійӧ сулалӧ сёрникузя шӧрас. Шӧрас. Сідз. Ну и вот, мукӧддырйиыс торксьылӧны авторлӧн пунктуация дырйи. Ну, сійӧ ёнджыкасӧ, дерт, диктантъяс да мый да гижигӧн сэтшӧм. Ну, тайӧ вот мый тані гижалӧма, став ошибкаясыс орфографияысь, тіян верманныд аддзыны, сетӧма вот тайӧ правилӧяссӧ, мый вылӧ, мый аддзыны, кыдзи чинтыны, кымын ошибка должен, колӧ лоны орфографияысь, пунктуацияысь и сідз водзӧ. Ті татысь ставсӧ аддзанныд. Тайӧ программасьыс, уджтассьыс, коді петліс кутшӧм воын, 2015-ӧд воын. Вот татӧні. Ме ог тӧд, тайӧ нин вӧдитчанныд тайӧ уджтаснас урокъястӧ дасьтігӧн, ассьыныд рабочӧй программаястӧ лӧсьӧдігӧн, но абу кӧ корсьӧй, та серти колӧ уджавны. И учебникъясысь лӧсьӧдӧма учебникъяс тоже тайӧ уджтас сертиыс. Но мый кӧсйи, быттьӧкӧ нӧ ме ставсӧ нин висьталі. Зэв ыджыд аттьӧ менӧ кывзӧмысь. Лоасны кӧ кутшӧмкӧ юалӧмъяс, верманныд звӧнитны, верманныд меным гижыштны. Кодъяслӧн кӧ эмӧсь, наверно, адресъяс. Верманныд ВКонтакте пасйыны. Всё, ыджыд пасибӧ, аттьӧ. Бур лун, дона велӧдысьяс. Менам висьтасьӧмӧй лоас йитчӧма урок бӧрся уджкӧд. Значит, кута сёрнитны внеурочнӧй уджкӧд йитчӧм, значит, йитӧдын, дерт. Ну и кӧсъя висьтавны, мый ме уджала школаын, кӧні велӧдам коми кыв кыдзи абу чужан кыв. Та понда миян уджын, Ми, значит, дерт, миян мог, да, и уна велӧдысьлӧн, уна, зэв уна школа, ме тӧда, мый, значит, велӧдӧны именно кыдзи государственнӧй коми кывсӧ. И ставлӧн миян медся ыджыд могыс — тайӧ коми кывсӧ видзӧм. Ме весиг эськӧ висьталі, мый абу сӧвмӧдӧм нин, да, а видзӧм. Сы вӧсна мый пӧръя кадас миян зэв уна сьӧкыдлуныс, зэв уна мытшӧдыс паныдасьлӧ миян профессиональнӧй туйын, миян урокъяс вылын сідз водзӧ. Но дерт, миян мог велӧдны челядьӧс радейтны коми кыв, коми культура, традицияяс. И, дерт, миян быд мортлӧн татшӧм юалӧм должен лоны, да, риторическӧй. Абу кӧ ми, то коді? Дерт, тайӧ ми, коми кыв велӧдысьяс, кутам водзӧ нуӧдны ассьыным татшӧм миссия ли мый ли, да, ассьыным миян мог, медся ыджыд мог, видзны миянлысь коми кывнымӧс. Значит, миян уджын, кыдзи ме шуи нин, зэв уна сьӧкыдтор ми паныдасьлам, сьӧкыдторкӧд, тайӧ, дерт, значит, этша миян ӧні часлыд урокъяс вылын. И медым сійӧс, часлыдсӧ кыдзкӧ, значит, содтыны миянлысь уджнымӧс коми кыв сӧвмӧдӧмас, да, медым коми кывсӧ сӧвмӧдны, медым коми кывсӧ видзны на миян, значит, челядь костын. Дерт, миянлы колӧ зэв уна удж нуӧдны и урокъяс бӧрын. Дерт, тайӧ уджсӧ нуӧдӧны ставныс, ме чайта. Вот. И тайӧ уджсӧ ме юки татшӧм юкӧнъяс вылӧ. Дерт, урокъяс бӧрын миянлы колӧ дасьтыны экзамен кежлӧ, да. Тайӧ экзамен кежлӧ дасьтӧм, значит, урокъяс, факультативъяс, внеурочнӧй удж. Бӧръя кадас, кольӧм вои таво, миян экзамен оз сдайтны, но кутам лача, мый лоасны татшӧм челядь, и лоас сэтшӧм позянлун, мед и роч челядь тшӧтш сдайтісны экзамен коми кывйысь. Значит, водзӧ юкӧн — тайӧ сюсь челядькӧд удж, одарённӧй челядькӧд удж, тайӧ быдсяма конкурсъясыс, кружокъяс нуӧдӧм, да, коми кывйысь, коми культураысь, коми, значит, предметъясысь, не сӧмын коми культураысь, но и, значит, мукӧд предметъясысь, проект да туялана удж и коми йӧзкӧд паныдасьлӧмъяс. Вот татшӧм юкӧнъяс вылӧ ме, значит, торйӧді ассьым, юки ассьым планӧс, уджалам, дерт, ми план по, значит, коми языку, план внеурочной деятельности, кодӧс ми тшӧтш нӧшта и сувтӧдам, пуктам асланым аттестационнӧй уджӧ, да, коми кыв велӧдысьяс. Значит, сюсь челядькӧд удж, одарённӧй челядькӧд удж, дерт, миян ставнымлы ӧткодь сора, да, тайӧ, значит, конкурсъяс кежлӧ дасьтӧм, талун нин кывзім, кымын конкурс миянӧс виччысьӧ водзын. Вот, неуна, дерт, полыштам тайӧ конкурсъясысь, сы вӧсна мый миян кадыс этша, миян сюсь челядьыс тшӧтш абу уна, сы вӧсна мый тайӧ став конкурсыс республика тшупӧдын, медся ёнасӧ, да, виччысьӧны дзик комиӧн сёрнитысь челядьӧс. А медым мича сёрнитны комиӧн роч челядьӧс, тайӧ зэв-зэв сьӧкыд удж велӧдысьяслӧн. Вот. И зэв уна кад колӧ, медым весиг нёль строчка кывъяс, значит, да, весиг обычнӧй кутшӧмкӧ кывтӧчас висьтавны, да, вот, либо считалка велӧдны, лыддьысян кыв, челядьыслы тайӧ колӧ зэв дыр, значит, шуавны, медым мича тайӧ артмис коми кыв вылын. Сы вӧсна вот тайӧ, значит, сюсь челядькӧд уджыс, да, зэв, конечно, корӧ уна кад велӧдысьяссянь. Значит, тайӧ юкӧнас жӧ пырӧ и олимпиадаяс кежлӧ дасьтӧм. Олимпиадаяс кежлӧ ми дасьтам и школа тшупӧд вылын, и олимпиадаяс нуӧдам, и муниципальнӧй район тшупӧд вылын олимпиадаяс нуӧдам, и дерт, пырасны кӧ миян велӧдчысьяс, значит, вермысьяс лыдӧ район тшупӧд вылын, дерт, ми дасьтам и республика тшупӧд вылӧ. Кӧсъя неуна ошйысьыштны, мый миян районын, миян Сыктывдін районын эм татшӧм, значит, конкурс, коді шусьӧ «Премия Сыктывдинского района за успехи в изучении коми языка». Тайӧ премиясӧ миян районын сетӧны быд во челядьлы, кодъяслӧн эм бур портфолио. Портфолиоас пырӧны грамотаяс именно коми кывйысь. Мед челядьыс, мед кагаыс коми кывнас петкӧдчис быд сикас конкурсас. Не сӧмын конкурсъясын, кодъясӧс ми нуӧдам школа тшупӧд вылын, район, республика, но весиг мукӧд конкурсъясын, мед найӧ и роч кыв вылын кӧнкӧ юргисны, да, литература Республики Коми предметысь, историческое краеведение предметысь, но медым вӧліны йитчӧмаӧсь именно коми кывкӧд, коми литературакӧд, Коми Республикакӧд. Сідзжӧ миян районын нуӧдсьӧ татшӧм конкурс, коді шусьӧ «Малая премия Сыктывдинского района», и сэні миян уна номинация. И вот ӧтик номинацияын лоӧ «За успехи в изучении языкознания». И тшӧтш кага сэтчӧ вермӧ пыртны ассьыс грамотаяссӧ быд кывйысь, и рочысь, и английскӧйысь, и французскӧйысь, и коми кывйысь тшӧтш. И кӧсъя шуны, мый некымын во нин менам велӧдчысьяс вӧліны, значит, вермысьясӧн и тайӧ премияас, премия Сыктывдинского района за успехи в изучении коми языка, и мӧд премияас тшӧтш. Значит, «Малая премия Сыктывдинского района» участвуйтны колӧ грамотаяссӧ, портфолиосӧ петкӧдлыны куим вося грамотаяс, бӧръя куим восясӧ. А премия Сыктывдинского районаас ӧтик воӧн, кымын унджык кагаыслӧн эм грамота, сымын сылӧн унджык шанс, шуам, значит, вермыны тайӧ тшупӧд вылас, тайӧ районнӧй тшупӧд вылас и босьтны не ыджыд, но премия. Тайӧ премияыс, дерт, зэв колана тор челядьлы, и зэв радӧсь найӧс, кодъяс босьтӧны тайӧ премиясӧ, и налӧн водзӧ эм сэтшӧм мотивация велӧдны коми кывсӧ. Сідзкӧ, вот татшӧм поддержка миян районлӧн эм, и ме чайта, мый мукӧд районъяслы тоже босьтны позьӧ тайӧс, пельсаяс чуркнявны, да, и налӧн кӧ эм сэтшӧм окота, лун, мед налӧн вӧлі водзӧ сӧвмис коми кывйыс найӧ районъясын, дерт, тайӧс тшӧтш позьӧ вӧчны и мукӧд районын. Так, значит, медым миян коми кывным бурджыка юргис, да, медым петкӧдлыны челядьыслы, мый миян коми йӧз лоины сэтшӧм чина йӧзӧн ли, значит, ыджыд йӧзӧн, да, быд сикас направлениеын, не сӧмын именно коми кывйын, да, а мый найӧ лоисны, значит, лоисны тӧдчана йӧзӧн быд направлениеас, дерт, ми сэтшӧм удж нуӧдам, кор быд во миянӧ кодкӧ волӧ гӧститны, ми виччысям йӧзӧс, и накӧд, кор вӧлі позянлун, дерт, и асьным ветлім тайӧ йӧз дорас, и петкӧдлам, кыдзи тайӧ йӧзыс лоисны татшӧм ыджыд йӧзӧн. Мед челядьлӧн вӧліс пример, мый коми йӧзыс тшӧтш не сӧмын рочьяс да английскӧй кывъясӧн да, вермасны кытчӧкӧ ыджыдӧдз воӧдчыны, но и вермасны лоны ыджыд йӧзӧн и миян республикаын, и не сӧмын, да. Вот, паныдасьлім ми Василий Рочевкӧд, Пётр Шучалинкӧд, ну и уна мукӧдъяскӧд. Дерт, тшӧтш сюсь челядькӧд йитӧдын, да, и не сӧмын именно одарённӧй челядькӧд йитӧдын нуӧдам зэв ыджыд удж, тайӧ проектно-исследовательскӧй уджъяс, быд школаын ӧні нуӧдсьӧ сэтшӧм удж, кыдзи, значит, подготовка индивидуальных проектов, да, и защита этих индивидуальных проектов. Вот татшӧм сяма предмет эм, и татшӧм сяма удж нуӧдсьӧ быд школаын. И, значит, нимкодь та понда, мый тані тайӧ направлениеас челядь зэв тшӧкыда кутісны бӧрйыны коми кыв да, значит, краеведениеысь именно темаяс. Тайӧ темаяснас петкӧдчӧны, значит, конференцияяс вылӧ, школьнӧй конференцияяс вылӧ, школаын кӧ найӧ лоисны вермысьясӧн, дерт, найӧ сэсся петкӧдчӧны и районнӧй, и республиканскӧй тшупӧдъясӧ. Но, значит, зэв нимкодь, мый челядьыслы зэв интереснӧ, значит, туявны, вӧчны татшӧм туялана уджсӧ. Кольӧм во вот на вылыс менам вӧліс татшӧм туялана удж, кор кагаыс, значит, исследуйтіс коми кывйын, английскӧй да роч кывйын, значит, зумыд кывтӧдчасъяс, например, ӧткодь лунсӧ корсис. Либӧ кывъяс, кодъяс ӧткодьӧсь, эм ӧткодьлун вот шуалӧмас, да, звучаниеас, например, английскӧй кывйын да роч кывйын. Зэв абу ыджыд уджъяс пока, но тайӧ уджъяссӧ позьӧ нуӧдны водзӧ, сідзкӧ вот татшӧм артмӧ, значит, удж туялана и проектнӧй уджъяс именно, коді йитчӧма миян выль школаса предметкӧд, да. Вот, проектно-исследовательскӧй удж. Кӧсъя шуны, мый став тайӧ уджъяснас, проектнӧй творческӧй уджъяснас позьӧ петкӧдчыны и, значит, конференцияясын. Сӧмын миян республика, мый петкӧдлӧ, да, тшӧктӧ, кытчӧ участвуйтны именно коми кыв да литература йитӧдын, мый нуӧдӧны миян обязательно, да, по приказу Министерства образования. Но позьӧ татшӧм уджъяснас петкӧдчыны и вот тайӧ конкурсъяс, коді вот ӧні, например, мунӧ «Школьный патент». Ми челядькӧд вӧчам татшӧм реклама, значит, коми сиктлӧн, мый интереснӧйыс, да, эм коми сиктын, позьӧ вӧчны сэтшӧм видеоролик и петкӧдчыны тайӧ конкурсас. Вот. «С наукой в будущее» тшӧтш ыстім челядьлысь татшӧм проект, кӧні петкӧдлім имена и фамилии моей семьи, сэні эмӧсь и коми овъяс, и роч овъяс, дерт, и мукӧд, значит, кывъясысь весиг. Вот татшӧм туялана уджӧн петкӧдчам «С наукой в будущее» конференцияын. «Моя малая родина. Природа, культура, этнос» тшӧтш зэв бур конкурс, кӧні позьӧ петкӧдчывлыны нин коркӧ, значит, кутшӧм ин пулӧн коми традицияын, например, кутшӧм ин валӧн коми традицияын, зэв позьӧ тшӧтш тані уна тор йылысь висьтавны тайӧ конференция вылас. Но «Отечество, земля Коми», тайӧс ми ставным тӧдам, зэв уна участвуйтам тайӧ конкурсас, тайӧ конференцияас. Ну и бӧръя татшӧм конкурс лоис «Народный бюджет в школе». Тшӧтш ми таво петкӧдчим тайӧ конкурсас, вот, и лоим вермысьясӧн, и миянлы кӧсйысисны сетны татшӧм грант, вот, и ме чайта, мый позьӧ на тшӧтш водзӧ мӧвпавны, думайтны, да, кыдзи миянлысь коми кыв кабинетъяс, значит, оформляйтны, тшӧтш позьӧ та вылӧ корны татшӧм петкӧдчыны проектъясӧн, да, и корны сьӧм. Тайӧ збыль реальнӧй тор, сійӧ, мый вермам вӧчны ми, коми кыв велӧдысьяс, тшӧтш аслыным челядькӧд. Дерт, не сӧмын конкурсъясын, да, вермам ми петкӧдчыны. Ми, медым коми кывйыс миян вӧліс интереснӧй, не сӧмын, так, сідз шуам, сильнӧй челядьлы, да, сэтшӧм мывкыда, ыджыд мывкыда челядьлы, но и ставныслы нуӧдам и урок бӧрся удж, значит, татшӧм удж, например, ставныд тӧданныд, мый кӧкъямысӧд классын велӧдам легендаяс да преданияяс, мифъяс, да, коми мифъяс. Вот. И, значит, такӧд йитӧдын таво ми нуӧдім татшӧм урок бӧрся удж, да, проект «По следам героев легенд народа Коми». Ворсӧм. Быд морт классьыс нуӧдіс, вӧчис ассьыс, значит, вӧлі командаын, и командаыслы колӧ вӧлі, значит, петкӧдлыны кутшӧмкӧ мифологическӧй геройӧс аслас станция вылын и лӧсьӧдны кутшӧмкӧ ворсӧм сяма ли, кутшӧмкӧ загадкаяс ли. Вот. И И челядьлы тайӧ зэв ёна кажитчис, кӧкъямысӧд класса челядь петкӧдлісны быд класслы, кодъяс велӧдчӧны начальнӧй школаын. Начальнӧй школаса челядьлы тоже вӧлі зэв ёна кажитчӧма. Вот, тані вӧлісны и, значит, коми кывъя кутшӧмкӧ станцияяс, вӧлісны, дерт, и роч кывъя станцияяс, вӧлісны, кӧн челядьлы колӧ вӧлі мӧвпыштны, вӧлісны станцияяс, кӧн челядьлы колӧ вӧлі котралыштны, и сідз водзӧ. Но сідз челядьлы, значит, медся ыджыд могыс вӧлі дзоля челядьыслӧн тӧдмавны коми, тӧдмасьны, да, коми мифъясӧн, коми легендаясӧн, кутшӧм геройяс эмӧсь коми традицияясын, традицияын. Проектъяс, проектнӧй уджъяс дорйӧм, значит, тайӧ и сэтшӧм проектъяс, кодъяс петкӧдлӧны коми сиктъяслысь аслыспӧлӧслунсӧ. Тшӧтш миян татшӧм вӧлі конкурс нуӧдӧма классъяс костын, колӧ вӧлі петкӧдлыны кутшӧмкӧ коми сикт. Вот. И аслыспӧлӧслунсӧ, кутшӧмкӧ сьыланкыв сьывны ли мыйӧн, кыдзи, значит, ну, олӧны тайӧ сиктас, да, мый аслыспӧлӧслуныс именно кутшӧмкӧ конкретнӧй сиктын, кутшӧм праздникъяс сэні нуӧдӧны, гажъяс. Так, тайӧ удж кындзи нуӧдам ми кружокъяс, дерт, коми кыв велӧдысьяс, да, и миян эм татшӧм кружок, коді шусьӧ «Мультикоми». Мыйла «Мультикоми»? Сы вӧсна мый тані ми петкӧдлам неыджыд мультфильмъяс, медводз лӧсьӧдам, дерт, сэсся снимайтам, сэсся петкӧдлам ӧта-мӧдлы. Вот, и дасьтысям да снимайтам и кутшӧмкӧ коми мойдъяс. Но тайӧ мойдъясыс зэв-зэв дженьыдикӧсь, 5 минут вылӧ, 7 минут вылӧ. Вот, тайӧ йӧзкостса кутшӧмкӧ мойдкывъяс, например, «Руй-руй» зэв ёна радейтам, ну, «Кӧчильӧй да ручильӧй» и сідз водзӧ. Весиг роч мойдъяс босьтам и найӧс тшӧтш вуджӧдам коми кыв вылӧ. Но тайӧ мед вӧлісны именно тайӧ челядьлӧн проект, кӧні челядькӧд уджалам и кыв вылас, дерт, и сэсся дженьыдик фразаясӧн, дженьыдик сёрникузяясӧн чукӧртам и вӧчам сэтшӧм неыджыд видеороликъяс. Тайӧ уна миян и, значит, татшӧм кукольнӧй театр артмӧ, и татшӧм театр, кор челядь костюмасьӧны да петкӧдчӧны мойдъясӧн дзоляджык класса велӧдчысьяс водзын либӧ детсадъясӧ, дерт, ещӧ ветлам. Миян Выльгортын эм кӧкъямысӧд номера детсад, коді миянкӧд зэв ёна окотитӧ эськӧ сотрудничайтны, уджавны ӧтвылысь, и окотапырысь век виччысьӧны миянӧс асланыс группаясӧн. Так. Тӧдам, унаӧн нин участвуйтісны татшӧм дистанционнӧй конкурсын творческих команд «Олам-вылам Коми муын». «Живём, поживаем на Коми земле». Конкурсыс нуӧдчис куимысь нин: 2017-ӧд воын, 2019-ӧд воын и 20-ӧд воын. Таво вылӧ эгӧ на нуӧдӧй, ми тайӧс нуӧдам вӧлі век январ-февральӧ, да, но эгӧ на нуӧдӧй, сы вӧсна мый таво республикалӧн 100 во йитӧдын сэтшӧм тшупӧда паскӧд зэв уна, сэтшӧм уна конкурсыс быд организация, наверно, нуӧдӧ, да. И ме чайта, мый позяс тайӧс нуӧдны коркӧ октябрь-ноябрь тӧлысьясӧ. Вот, медым неуна вот тайӧ во заводитчӧмсӧ неуна разгрузитыштны, сы вӧсна мый зэв сьӧкыд тайӧ уджыс, дерт, и велӧдысьяслы. Мыйын, значит, тайӧ конкурсыс, коді эз на участвуйт, да, тайӧ конкурсыс мыйын торъялӧ мукӧдъясысь, мый тані вермасны участвуйтны ставныс, коді окотитӧ. Челядь группаын участвуйтӧны, абу индивидуальнӧй участие, а группаын участвуйтӧны. Кодлы окота лоас тӧдмасьны, тані эм и положениеыс, важ положениеыс, и, значит, кутшӧм заданиеяс тані петкӧдчӧны, и кыдзи, значит, кутшӧм итогъясыс вӧлісны, и сідз водзӧ. Тані позьӧ тӧдмасьны, и лоас кӧ окотитӧм, дерт, участвуйтны и тавося вылӧ, коді тайӧ конкурсыс лоас йитчӧма тшӧтш Коми Республикалӧн тшупӧда паскӧд. Ну и тані миян татшӧм бӧръя слайдыс, да кывъясыс ӧтлаасьӧмаӧсь, но да, позьӧ лыддьыны, мый кутам уджавны водзӧ. Коми кывлӧн аскиа луныс миян сайын, и ме зэв меным зэв нимкодь, дерт, аддзыны, кор ті, муса велӧдысьяс, дона велӧдысьяс, тшӧтш старайтчанныд, кыдзи верманныд, кутны, видзны миянлысь коми кывнымӧс. И тайӧ ассьыныд радейтчӧмтӧ сетны асланыд челядьлы, медым челядьлы вӧлі окота велӧдны коми кыв, да, и петкӧдчыны тайӧ тӧдӧмлунъяснас, тіян тӧдӧмлунъясас и челядь тӧдӧмлунъяснас водзӧ конкурсъясӧ. Ме сиа тіянлы водзӧ вылӧ бур татшӧм сьӧлӧмкылӧм, медым тайӧ эз вош, да, и вӧлі сэтшӧм окоталун, желание водзӧ сӧвмӧдны коми кыв. Зэв ыджыд аттьӧ, аддзысьлытӧдз.